Аван-и, хаклӑ тус-тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ те ҫитрӗ. Хаваспах паянхи хӑнапа паллашатпӑр. Самана телекӑларӑм хӑни Александр Петров. Александр Петрович Петров 1933 ҫулхи раштавӑн 13-мӗшӗнче Муркаш районӗнчи Кӗртекасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ытти нумай-нумай вӑрҫӑ ачи пекех сакӑр ҫулта колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. 13 ҫултах ӑна комсомол ретне илнӗ. 1951-мӗш, 1963-мӗш ҫулсенче вара ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗн тытӑмӗнче яваплӑ ӗҫре тӑрӑшнӑ. Малтан хуҫалӑхра, унтан район, каярах республика шайӗнче. 1963-мӗш ҫултан пуҫласа 1991-мӗш ҫулхи август уйӑхӗччен КПССа салатса яриччен Коммунистсен партийӗн райкомӗнче тата обкомӗнче ӗҫленӗ. Тӗрлӗ ҫулсенче пӗрремӗш секретарь тата Чӑваш Ен Аслӑ Канашӗн Президиумӗн ертӳҫи пулнӑ. Хальхилле каласан, республика Пуҫлӑхӗ. ЧССР, РСФСР, СССР халӑх депутачӗ. Ӗҫне кура орденсемпе медальсем парса чысланӑ. Мӑшӑрӗпе Тамара Степановнӑпа икӗ хӗр ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Александр Петрович, эсир патшалӑх ҫынни кӑна мар иккен, эсир хӑй вӑхӑтӗнче радиора та передачӑсем тунине пӗлетпӗр. Ӑҫта ӗҫленӗ эсир, хӑш вӑхӑтра тата мӗн тунӑ, ҫав ҫинчен каласа кӑтартӑр-ха. Радиора пенси ҫине тухнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ радио ӗҫӗнче хутшӑннӑ. Вӑл 1995-мӗш ҫулта пирӗн тӑван ҫӗршыв Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑра ҫӗнтернине ӗнтӗ 50 ҫул тултарнине паллӑ турӗ. Эп архивра 1992-мӗш ҫулта ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитесси 3 ҫул юлнӑ пулнӑ та хамӑр ушкӑнпа пирӗн пай пӗтӗмпе тӑватӑ ҫын ӗҫленӗ пулнӑ манпа пӗрле. Вот ҫавӑн чухне ҫав уяв тӗлне пирӗн чӑваш ҫӗршывӗнчен аслӑ вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫынсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫырнӑ ҫырӑвӗсене тишкерсе тухма тӗллев лартрӑмӑр. Кашни районтах, кашни хуларах архивра ӗҫлекенсем ӗнтӗ ялсенче, ҫемьесенче фронтран янӑ ҫырусене тишкерме тытӑнчӗҫ. Ҫав ҫырусене пухса Шупашкара тӗп архива ӗнтӗ ӑсатрӗҫ вӗсем. Ӑна йӗркелекенни архив пулнӑ? Йӗркелекенни ӗнтӗ вот эпир хамӑр пуҫланӑ ҫав ӗҫе. Ӑна архив пуҫлӑхӗсем ӗнтӗ ырларӗҫ. Эсир вӑл ҫырусене янраттарнӑ радиопа пулса тухать. Кӗнекине хатӗрлесе ҫитернӗ хыҫҫӑн пичете панӑ хыҫҫӑн, пичетлеме панӑ хыҫҫӑн вара ҫав ҫырусене эпир ҫулта, ҫур ҫул хушши кашни уйӑхра икӗ хутчен ӗнтӗ тухса калаҫнӑ. Пӗтӗмпе 9 сехет эфир вырӑнӗ пулчӗ. Вӑл чӑнах та кашни передача 45 минута пыратчӗ. Ҫырусене чӑвашла ҫырнисене те эпир вуласа панӑ. Кашни ҫырӑва ӗнтӗ уйрӑм диктор вуланӑ. Вырӑсла пулсан ӗнтӗ вырӑсла вуланӑ, чӑвашла пулсан чӑвашла вуланӑ. А интереснӑрах тата но тарӑн шухӑшлӑ ҫырусем пулсан вӗсене эпир вырӑсла та, чӑвашла та, тутарла та вуласа панӑ. Паллах, кашни ҫын вӑл ҫак ҫӗр ҫине килсен хӑйӗн йӗрне хӑварать. Хӑшӗ-пӗри, калӑпӑр, тарӑн йӗр сухаласа хӑварать, хӑшӗ ҫулне йӗрне сарлака, анлӑ тепӗр эпир. Эсир харсӑр ӗҫленӗ вӑхӑтсем вӗсем, паллах, совет саманин вӗҫнелле килнӗ. Эсир республика ертӳлӗхӗнче пулнӑ. Паллах, ҫав ҫулсенче, 80-мӗш, 90-мӗш ҫулсенче, иртнӗ ӗмӗрӗн ҫак ҫулӗсенче республика аталанӑвӗн кун-ҫулӗ вӑл, паллах, сирӗн пурнӑҫпа пӗр вӑхӑтра пӗрле килсе пынӑ. Эсир ҫак вӑхӑтсене аса илсе ҫакнашкал кӗнеке те ҫырса кӑларнӑ. Унӑн ячӗ «На стыке двух эпох», эппин чӑвашла ахӑртни ҫапла калама пулать пуль ҫапла. Ку вӑл икӗ самана ҫыхӑнӑвӗ. Ку кӗнеке, паллах, вӑл ахаль вулаканшӑн аса илӳсен кӗнеки теме пулать. Сирӗншӗн вара хӑвӑршӑн ҫак кӗнеке мӗн вӑл? Ман ҫамрӑк чухнех архив ӗҫне ӗнтӗ кӑмӑллас шухӑш пулнӑ-ха та эп историпе архив институтне те каяс тесе шутланӑ пулнӑ вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн. Анчах та... Кунта пурнӑҫӗ хӑех ҫаврӑнса тухнӑ. Ҫавнашкал. Шухӑша. Вот ҫавӑнпа та ӗнтӗ виҫӗ кӗнеке пӗтернӗ хыҫҫӑн виҫӗ кӗнеке тӑхӑр ҫулта кӑлартӑмӑр эпир. Кашни кӗнеке. Вӗсем ӗнтӗ хӗрӗхшер пичет листи, питӗ пысӑк сборниксем пулчӗҫ. Пӗрремӗш кӗнеки каласа пӗтерем ӗнтӗ. Российӑра иртенӗ конкурсра иккӗмӗш вырӑн пачӗҫ пире. Чӑвашра кӑларнӑ кӗнекене, фронтран килнӗ ҫырусен сборникне. Пӗрремӗш вырӑн ӗнтӗ Мускава панӑ, Ленинграда панӑ, Санкт-Петербурга, а иккӗмӗш премине ӗнтӗ вот Чӑвашра кӑларнӑ кӗнеке преми илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Пире пурне те тӑватӑ ҫынна вот сборнике кӑларас тӗлӗшпе ӗҫленӗ ҫынсене дипломпа наградӑларӗҫ. Ну, вӑл пире ӗнтӗ ҫунат хушрӗ. Кайран вара тата иккӗмӗш кӗнекин те Чӑвашра ҫул-йӗр тӑвасси, Чувашия Дороги Чувашии. Дороги Чувашии кӗнеке. Вӑл та питӗ мӗн кӑмӑллӑ кӗнеке пулчӗ. А тепӗр кӗнеки потребкоопераци. Кайран ӗнтӗ вот ҫав пуҫарнӑ япала ӗнтӗ ҫак кӗнеке ҫине куҫса кайрӗ. А ку кӗнеке вӑл вот на стыке двух эпох. Вӑл ӗнтӗ хам ҫинчен кӑна мар, вот манпа еп кампа пулнине, камсем манпа пулнине пӗлтерекен ӗнтӗ вот кӗнеке. Пирӗн Атӑл вот совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче ҫынсем мӗнле пурӑнни, мӗнле ӗҫлени, власть, совет влаҫӗпе мӗнле килӗшӳллӗ пулни, ҫитменлӗхсем пулни, вот ҫавсем ҫинчен ӗнтӗ тишкерсе тухрӑм. Чӑнах та кӗнекине ырласа кӗтсе илчӗҫ. Наци библиотекинче презентаци те ирттерчӗҫ. Вот кӗнекине штук кӑларнӑ пулсан та хальхи паянхи кун ҫав пӗр ҫул хушшинче кӗнеке ӑна сутман эпӗ, ӑна парнеленӗ. Наци библиотекине 250 кӗнеке панӑ пулнӑ. Вара наци библиотеки районти, хулари библиотекӑсене ярса панӑ. Хушса калам, Александр Петрович, сӑмах май каласан, эпир сирӗнпе хӑй вӑхӑтӗнче паллашнӑччӗ шӑпах ҫак кӗнекене пахаланӑ чухне ҫав ӗҫ-пуҫра паллашнӑччӗ. Туратав ҫак тӗлпулу пирӗн чухне пулнӑшӑн ун хыҫҫӑн та сирӗнпе час-час мар пулсан та тепӗр чухне калаҫса илме телефонпа е курнӑҫса калаҫма май тупатпӑрах. Эсир паянхи куҫпа пӑхсан ун чухнехи вӑхӑт вӑл Чӑваш Республикишӗн лайӑх тапхӑр пулнӑ-ши е ҫапах та йывӑртарах тапхӑр пулнӑ? Паян эсир мӗнле хакланӑ пултӑрччӗ? Вот ку ыйту ҫине ҫын пек хурав панӑ пулӑттӑм эпӗ. Паянхи кун вӑл, паянхи вӑхӑт яланах иртнӗ вӑхӑт ҫине тайӑлса тӑрать. Иртнӗ ҫулсем пулман пулсан паянхи ҫул пулма пултараймасть, паллах. Вот совет влаҫӗ совет влаҫне вӑрҫма вот питӗ хӗн тесе каласшӑн эпӗ, йывӑр. Унӑн ӳсӗмӗсем те, ырӑ ҫулӗсем те пысӑк. Но ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ иртнӗ вӑхӑтра ҫитменлӗхсем те чылай пулнӑ. Ҫӗршыв тӗреклӗ пулнӑ, Аслӑ вӑрҫӑра та ҫӗнтернӗ, промышленноҫӗ те аталаннӑ, ял хуҫалӑхӗ те ҫӳлти шайра пулнӑ. Тата пӗтӗм Совет Союзӗ халь ӗнтӗ Россия кӑна тӑрса юлчӗ. Вӗт 15 Союзла республика пулнӑ. Ҫавсене пӗрлештерсе тӑнӑ. А халӑх вӗт килӗшмен пулсан ҫав союзра тӑма пултарайман паллах. Унта экономика ыйтӑвӗсем кӑна пулман, унта наци ыйтӑвӗсем те, ытти те, культура аталанӑвӗ ыйтӑвӗсем те пӗрле татса панӑ пурне те. Экономика ыйтӑвӗ, паллах, йывӑр ыйтусенчен, кирлӗ ыйтусенчен пӗри, анчах та халӑхӑн шухӑш-кӑмӑлӗ пулмалла чи малтан. Ҫакнашкал калакан та час-часах пулать. Совет саманинче ӑҫта мӗнле завод лартассине регионсем вӗсем, хуласем хӑйсем татса паман. Калӑпӑр, Совет Союзӗн ертӳлӗхӗ каланӑ та ҫав-ҫав хулара ҫавӑн пек завод лартмалла тесе. Вара ирӗксӗрех ҫавна тума пуҫланӑ тесе. Чӑннипе вара ҫакӑнта регионсен, республикӑсен, облаҫсен ертӳлӗхӗ, пуҫлӑхӗсем витӗм кӳме пултарнӑ хӑйсем патне вӗсем пысӑк предприятисем илсе килме е ытти проектсем пурнӑҫламашкӑн, е ҫапах та вӑл Мускавран килекен хушупа ҫавнашкал пурӑннӑ. Эпир Атӑлсенче вырнаҫнӑ республикӑсенчен пӗри. Вӑтӑрмӗш ҫулсенчех, паллах, он пирӗн Чӑваш Республики республикинче Атӑлсенче гидроэлектростанци тума палӑртнӑ пулнӑ. Ун чухне вӑрҫӑ пуҫланас умӗн пулнӑ ӗҫсем ӗнтӗ ун чухне вӗт хатӗрленнӗ. Рабочисемпе строительсене вырнаҫтармалӑх ҫуртсем те хатӗрленӗ пулнӑ. Анчах та вӑл вӑхӑтра ҫак пысӑк ӗҫе тума тытӑнма пултарайман тӗрӗссипе. Анчах та вӑл пӗринчен ун пек пысӑк ыйтусене ӗнтӗ центрта тухса пӑхнӑ, пӑхса тухнӑ, унта палӑртнӑ. Анчах та вот заводсем йӗркелес тӗлӗшӗпе ҫавна каланӑ пултӑм. Вот трактор завочӗ пирӗн пулчӗ. Чи малтан ӗнтӗ пирӗн патӑрта малтанхи ҫулсенче промышленный трактор мар, а пропашной трактор. Ял хуҫалӑхӗнче усӑ курмалли пысӑк мар тракторсем. Матвей Числяков каласа кӑтартатчӗ. Плансене те, паллах, госплан пулнӑ пирӗн. Вӗсем ӗнтӗ палӑртнӑ, вӗсем ӗнтӗ республикӑна ертсе пыракан юлташсемсӗр вӗсен шухӑшне пӗлмесӗр палӑртма пултарайман. Ун чухне вӗсем пек вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ пуҫланнӑ целина ҫӗнӗ ҫӗрсем сухалама. Ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ вот Шупашкарта палӑртнӑ завода, трактор заводне, Павлодар облаҫӗнче. Ҫавӑнта ҫывӑхарах ҫӗнӗ ҫӗрсем патне ҫӗнӗ ҫӗрсем ҫинче пуҫласа туса лартнӑ. Вот ҫавӑн ҫинчен калать. Анчах та пирӗн патӑрта завод пулмалли паллах пулнӑ. Мӗншӗн тесен пирӗн халӑхӗ нумай. Вот вырӑнӗ тата меллӗ. Шыв пур пирӗн Атӑл шывӗ. Пӗтӗм стройматериалсене шывпа турттарма пултарнӑ эпӗ, илсе килме пултарнӑ. Чӑкӑн ҫулӗ йӗркеленӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та республикӑна ертсе пыракансемсӗр ыйтмасӑр вӗсем сӑмах памасӑр, паллах, ӗнтӗ килӗшме пултарайман. Александр Петрович, эсир хӑвӑр та темиҫе хутчен депутат пулнӑ, хамӑр республика шайӗнче депутат та, Раҫҫей шайӗнче, ҫӗршыв СССР шайӗнче те депутат пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах хамӑр депутатсен Аслӑ Канашӗн ертӳҫинче питӗ нумай ҫул ӗҫленӗ. Ун чухне депутатсем хальхи пекех питӗ шавлӑччӗ. Малтанхи вӑхӑтпа малтанхи вӑхӑтри суйлавсене тишкерес пулсан, вот каларӑм ӗнтӗ, чи малтан иртнӗ суйлавра вӑхӑтӗнче мӗнле ӗҫленине шута илнӗ депутатсем. Депутатсене. Питӗ маттур, хастар ӗҫленӗ, халӑха пулӑшма пултаракан депутатсене, паллах ӗнтӗ, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш хут та малалла та ҫав депутат пулма суйлама пултарнӑ. Мӗнле-ха ун чухне, калӑпӑр, депутатсем вӗсем 99 та 9 вуннӑмӗш процент пуҫтарма пултарнӑ. Чӑнах та ҫавӑн пек сасӑланӑ-ши е сасӑлавӗ хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ те вӑл ячӗшӗн анчах сасӑлав пулнӑ тесе малтанах палӑртса хунӑ кам депутата тухасси тесе. Вӑл ӗнтӗ кашни ялтах, кашни хуларах пӗлмен ҫынсене паллах тӑратман. Вӗсем ӗҫре палӑрнӑ ҫынсем, обществӑллӑ ӗҫре актив пулнӑ ҫынсем. Йӗркелеме пултаракан ҫынсене ӗнтӗ, паллах, тӑратнӑ, суйланӑ. Ҫавӑн чухне ӗнтӗ вӑл питӗ ответлӑ ӗҫ пулнӑ. Аслӑ Канаш саккун кӑларакан орган, ҫапла влаҫ органӗ. Ҫав вӑхӑтрах енчен те унта калӑпӑр малтанах палӑртса хунӑ пулсан, ҫавӑн чухлӗ доярка пулмалла, ҫавӑн чухлӗ вӗрентӳҫӗ, учитель пулмалла палӑртса хунӑ пулсан, каҫар та вӗсем саккун ҫырма пултараҫҫӗ-ха. Унта чухламалла, унта политик пулмалла, тен, юрист та пулмалла пулнӑ. Паллах. Суйласа илме тӑрӑшнӑ, паллах. Унта малта пыракан ҫынсем пулнӑ. Вот республикӑра та, Россия шайӗнче те, тата СССР шутӗнче те. калас пулать, пирӗн республикӑран ведь Коротков Семен Ксенофонтович вӑл ялан ӗнтӗ депутата, ӑна парти комитетне те суйлама пултарнӑ. Мӗншӗн тесен малта пыракан хуҫалӑх унӑн ӗҫ-хӗлне ӗнтӗ килсе ҫынсем пӑхса интересленеҫҫӗ. Опычӗ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Аркадий Павлович Айдака ахӑртнех аса илмелле вӑл кунта юнашарах ҫаплать-ха. Паллах, мӗн тери ведь ҫырма-ҫатрана ӗҫлеттерме тытӑнчӗ. Вӗсене кирлӗ таран ну, ҫирӗплетсе, йывӑҫсем лартса, курӑксем акса ҫирӗплетсе вӑл пулман япала пулчӗ пирӗн ҫӗршывра, республикӑра кӑна мар. Ӗҫ геройӗ пулмалли ҫын пулнӑ. Ну, халӑхра вӑл ӗҫ паттӑрӗ мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех тӑрса юлчӗ те. Ун ячӗ пур-и, герой ячӗ е ҫук-и. Александр Петрович, ҫак кӗнеке патнех ман таврӑнас килет тепӗр хутчен. Эсир кунта нумай ҫын ҫинчен каласа кӑтартнисем пур, ум сӑмахра та, кӗнекере шалта та, шалашӗнче те. Тепӗр чухне пӑхатӑн та, кунта ытларах ҫынсене ӗҫне те, ӗҫри пултарулӑхне те мар, вӗсен ҫак чун ӑшшине, хутшӑнӑвӗсене, вӗсен чун упранине ытларах кӑтартса парас тенӗ пек туйӑнать. Комсомолта ӗҫленӗ чухнех ӗнтӗ аслӑ ҫынсемпе ӗнтӗ тӗл пулма тӑрӑшнӑ. Кайран районта ӗҫленӗ. Идеологинче нумай вӑхӑт хушшинче пӗри 12 ҫул ӗҫлеме тӳр килчӗ. Пур ҫӗртре те ҫав ҫынсене йӗркелес тӗлӗшӗпе, пулӑшас тӗлӗшпе ҫынсен ырлӑх, ҫынсен опытне те кӑтартас кӑмӑл пулнӑ. Заводсем тунӑ чухне ӗнтӗ, предприятисем тунӑ чухне, колхозри ӗҫсем чухне унта, паллах ӗнтӗ, ертсе пыраканнисем те пур, малта пыраканнисем те пур. Анчах та вӗсен опытне сарма тӑрӑшнӑ ӗнтӗ эпир. Вот культура енӗпе те, хаҫат-журналта вӗсем ҫинчен. Малтан вот завод тунӑ чухне те, тракторный завод тунӑ чухне, химкомбинат тунӑ чухне те, электростанци тунӑ вӑхӑтра та. Унта вӗт пӗтӗм халӑх ӗҫленӗ, ҫамрӑккисем те, вӑтаммисем те, опытлисем те, пуҫласа ӗҫлекеннисем те. Анчах вӗсем пурнӑҫне кӑтартмалла пулнӑ вӗт-ха. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ идеологи ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ҫынсем вот журналистсемпе культура енӗнче театрсенче ӗҫлекенсемпе, писательсемпе, художниксемпе тӗл пулсан те вӗсене эпир ҫавӑн пек вӗсен ӗҫлекен халӑх хушшинче пулма сӗннӗ. Вӗсен пурнӑҫне кӑтартма тӑрӑшмалла пулнӑ. Питӗ нумай унта ҫынсем, датӑсем, цифрӑсем ку кӗнекене кӗнӗ. Паллах, вӗсене эсир пуҫра астуса тӑнӑ-и е таҫта ҫырса пынӑ-и е ҫапах та архив докуменчӗсене ҫӗклесе, вӗсене танлаштарса пӑхнӑ. Мӗнлерех пуҫтарӑнса пынӑ ҫак цифрӑсем? Кӗнеке сӑмахӗнче те пуль-ха каланӑ сӑмахра. Чи малтан пӗтӗм докуменчӗсене пӑхса тухнӑ. Вот архивра упранакан документсене, хаҫатра ҫырнӑ материалсене пурне те. Тата вӗсемпе, паллах ӗнтӗ, ҫавӑнпа каланӑ вӗт-ха, пур ҫырса кӑтартнӑ тӗслӗхсем вӗсем пурте архивпа ҫирӗплетнӗ тӗслӗхсем. Сирӗн хӑвӑрӑн килте архив та пуян пуль-ха? Килте, паллах, пысӑк. Мӗншӗн тесен комсомолта ӗҫленӗ чухнехи, парти органӗсенче ӗҫленисем, вӗсем халь ӗнтӗ сӑмах хускатрӗҫ пек. Хамӑн килти архива ӗнтӗ истори архивӗ карӗ. Пӗлетпӗр, пурнӑҫра совет самани вӗҫленнӗ чухне те, Коммунистсен партийӗ хӑйӗн ӗҫне вӗҫленнӗ чухне те, тен, маларах та пуль, самана саламачӗ сире пӗрре мар хивре пырса ҫапнӑ пек туйӑнать, мӗншӗн тесен ҫак асаилӳ кӗнекинче те эсир темиҫе хутчен аса илетӗр. Комсомол вӑхӑтӗнче, парти вӑхӑтӗнче ытлах таса мар пуҫлӑхсем, ертӳҫӗсем, пӗрле ӗҫлекенсем те ура хума хӑтланни тата ҫакнашкал самантсем пулни пирки эсир уҫҫӑнах ҫыратӑр. Эппин, енчен те вӗсем ку кӗнекере те пур пулсан. Ун пек ҫитменлӗхсем вот ҫав ура хурас текенсем вӗсем пур вӑхӑтра та пулнӑ пуль. Историпе, историпе пӗлетӗп те, вот пирӗн вӑхӑтра та паллах пулнӑ. Вӗсем ҫинчен тарӑн каласа вырӑнла та мар пуль, анчах та эп хам ӗнтӗ тӳснӗ пек япаласене. Мӗншӗн тесен вот эп хресчен ҫемйинчен тухнӑ. Аттене ман вӗреннӗ ҫынсем пулман. Анне ҫырма, вулама та пӗлмен. Атте вӑллатчӗ ӗнтӗ, килли май ӗнтӗ ҫырма пултарнӑ. Вот эп ялтан те иккӗмӗш ҫын вӑтам шкул пӗтернӗ пулнӑ. Вӑл иккӗмӗш ҫултах института кӗтӗм вӗренме. Кайран комсомол шкулне ӗнтӗ кайма сӗнӳ пачӗ те унта ларӑм ӗнтӗ. Коммунистсен партине ҫапах та нумайӑшӗ пысӑк карьера тӑвассишӗн, пысӑк ҫын пулассишӗн партие кӗме тӑрӑшнӑ тесе калакансем нумайӑн халь. Эсир курнӑ, пӗлетӗр сирӗн шутпа. Мӗн каланӑ пултӑр кун пирки? Ну, вӑл ун пек тӗслӗхсем, паллах, пулнӑ. Паянхи кун ытларах та пуль вӗсем. Совет влаҫӗ, вот совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче те пулнӑ паллах. Но Анчах та ман пурнӑҫра ун пек япала нихҫан та пулман ӗнтӗ. Эпӗ ҫавна каласшӑн, эпӗ вот комсомол пулман пулсан, комсомолта ӗҫлемен пулсан, вот кайран парти ретӗнче ӗҫлемен, партине кӗмен пулнӑ пулсан, парти ретӗнче ӗҫлемен пулсан, ман пурнӑҫ пачах урӑхла пулнӑ пулӗччӗ. Комсомолта 12 ҫул ӗҫленӗ пулсан. Кашни утӑма, кашни пусмана. Кашни утӑма тӗрӗслесе тухнӑ эпӗ. Вот инструктортан зав отделӑмран пуҫланӑ та пай заведующинчен. Малалла вара премӗш секретарьне суйланӑ. Кайран комсомол обкомӗн инструкторӗ пулнӑ, пай заведующин заместителӗ пулнӑ. Ун хыҫҫӑн пропагандӑпа агитаци пайӗн секретарӗ, вернее, ыйтӑвӗсемпе секретарь пулнӑ, иккӗмӗш секретарь пулнӑ, пӗрремӗш секретарь пулнӑ. Вот ҫав пӗр мӗнне те сиктерсе Пӗр картлашкине те сиктерсе хӑварман. Вот ҫавӑн пек сиктерсе. Унсӑр пуҫне вӗт-ха кашнинче ахаль кӑна мар унта тепӗр картлашкине хӑпарас тесен кӑтартмалла пулнӑ, паллах, ҫитӗнӳсене кӑтартмалла пулнӑ. Унта тӑрӑшаканнисем те, шутланисем те, мӗтленекенсем те нумай пулнӑ, паллах. Урӑхла каласан, ҫак утӑмсем нихҫан та хама валли хама вот кирлӗ ӗҫ, должность ыйтни пулман. Ун ҫинчен шухӑш та пулма пултарайман. Александр Петрович, итлесе ларатӑп та сире, эсир ҫавӑн чухлӗ ҫын ячӗсене, хушамачӗсене астӑватӑр. Ҫавӑн чухлӗ дата, ҫавӑн чухлӗ цифрӑсем, ҫавӑн чухлӗ пулӑмсем. Ӑҫтан ҫакнашкал сирӗн астуса юласси? Е хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур сирӗн? Е ҫырса пынӑ эсир йӑлтах ҫаксене хӑй вӑхӑтӗнче? Калама та пултараймастӑп, пулни ҫинчен шутламастӑп, наоборот, тӗрӗссипе асӑрхамастӑн ӑна. Пуҫра пур ӗнтӗ вӗсем, ҫавӑнпа вот. Эпир вӗсем кашниех тарӑн йӗр хӑварнӑ сирӗн пурнӑҫра, сирӗн асра. Тен, ҫавӑнтан та килет пуль. Александр Петрович, паян эпир нумай ҫынна аса илтӗмӗр ӗнтӗ. Ислюков хушаматне те аса илтӗмӗр, Прокопьев хушаматне тата Андриян Григорьевич Николаевпа эсир пӗр вӑхӑтра ӗҫленӗ самантсем пулнӑ. Короткова, Айдака аса илтӗмӗр тата ытти ҫынсене те нумайӑшне аса илтӗмӗр. Ҫав саманара, совет саманинче, калӑпӑр, пӗр районтан пуҫлӑх килсен, ыттисене те ҫак хӑйӗн пӗлӗшӗсене, юлташӗсене ҫак районтан пуҫтарма тӑрӑшнӑ теҫ. Тен, ку вӑл лайӑх ен те пуль, мӗншӗн тесен енчен те пӗр енчисем пулсан, ентешсем пулсан, паллах, ӑна вӑл лайӑхрах пӗлет пуль, тен, ӑна лайӑхрах хаклама пулать пуль. Ҫакнашкал юхӑм пулнӑ-и сирӗн тапхӑрта? Вӑл вот эсир калани питӗ тӗрӗс. Мӗншӗн тесен пирӗн республикӑра ӗнтӗ вӑл хӑш-пӗр чухне палӑратчӗ. Анчах та вӑл практикӑна эпӗ Мӗн пытармалла? Хӑй вӑхӑтӗнче вӑрнарсем, пуҫлӑхсем тесе калатчӗҫ те, кайран патӑрьелсем тата ыттисем. Ун пирки питӗ асӑрхануллӑ пулмалла ӗнтӗ паллах. Мӗншӗн тесен республика, районта та ҫавӑн пекех, ҫывӑх ҫынсене кӑна ӳстерсе пыни, пӗлекен ҫынсене кӑна ӳстерсе пыни вӑл пурнӑҫшӑн шанчӑклӑ ӗҫ мар. Вот. Мӗншӗн тесен халӑх асӑрхама тытӑнать. Вот. Мӗншӗн уйӑраҫҫӗ-ха тесе пӗр-пӗринчен? Ҫынсем ӗнтӗ ӑна пӗлсе ертсе пыраканне шанма пӑрахаҫҫӗ. Ҫав та пулма пултарать. Вӑл вӑхӑта астӑвакансем, астуманнисем те, паллах, пуҫлӑхсен нихҫан та хура халӑхпа пӗрле вӗсем апат-ҫимӗҫне те илмен, вӗсен хӑйсен лавккисем пулнӑ тесе калакансем те пур. Эсир хӑвӑр куҫпа курнӑ, вӑл вӑхӑта пӗлетӗр, мӗн каланӑ пултӑрччӗ кун пирки? Но вӑл ӗнтӗ эп вӑл пысӑк ӗҫсене куҫичченех пулнӑ япала. Пур ҫӗртре те пулнӑ кунта ҫавӑн пек япала. Нумай республикӑсенче пулма лекрӗ ӗнтӗ ман. Эп кӳршӗ республикӑсенче пуринче те пулнӑ. Тутарта пулнӑ, Йошкар Маринче пулнӑ, Мордвара пулнӑ, тата Ыттисенче те пулнӑ. Ыттисенче те пулнӑ, Уфара та пулнӑ. Вот. Вӑл ӗнтӗ пӗринчен паллӑ пулмалла. Вот хӑнасем килеҫ, кӳршӗсем килеҫ. Таҫта вот чайханана, мӗне, кафене кӗрсе лармастӑн ӗнтӗ. Патшалӑх шайӗ пулмалла ведь? Патшалӑх шайӗ пулмалла. Вот ҫавӑнтан те вӑл. Тем более канмалли мӗне, дачӑсем пулнӑ. Пирӗн чӑваш ҫӗршывӗнчи дачӑсем вӗсем ниме те юрӑхсӑр. Ыттисемпе танлаштарсан курнӑ эпӗ мӗнле. Кайса курнӑ та Мордвара пулнӑ, Маринче пулнӑ тата ҫавӑнтан те. Вӑл енӗпе нихҫан та иртӗхмен пирӗн. Пирӗн те ҫавӑн пек мӗнле аташни пулман пирӗн ертсепе. Анчах та вот ҫав япаласене сутасси ун чухне пулма пултарнӑ, анчах та хӑшӗ-пӗрисем вот ҫак улшӑну пуҫланса кайнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ хӑйсем кӑна мар, тӑванӗсене илсе пыма тытӑннӑччӗ. Ун чухне ӗнтӗ ман сӑмахӗ тен вырӑнлӑ пулма пултарайман. Вот вообще калаттӑм ҫавӑн пек. Ун пек тума юрамасть пуль халӑх ӑнланать, халӑх пӗлет. Халӑх куҫлӑ. Парать тесе. Паллах. Вот ҫавӑн пек. Енчен те ҫакнашкал хутшӑнусем пирки калаҫса кӗрсе карӑмӑр пулсан, эппин, калар-ха, ун чухне сирӗн пек пысӑк пуҫлӑхсен хурал та вӑрашӗ пулнӑ-и? Хураллисем ӗнтӗ вӗсем пулнӑ, премис секретаре сыхланӑ. Анчах та эпӗ ӗнтӗ вот вӑл ыйтупа килӗшмен пулнӑ. Вот ҫавӑн пек лерен мӗн тӑваҫ? Лерен ӑҫтан? Мускавран? Айӑп каларӑм, не надо КГБ пуҫлӑхне. Кирлӗ мар. Вот. Эп ку таранччен ҫуран ҫӳреме хӑнӑхнӑ ӗҫе. Ҫур сехет килеттӗм эп хваттертен. Вот. Идеологинче ӗҫленче чухнех ӗнтӗ пуҫланнӑ ҫавӑн пек. Пирхине тухап та ҫулла май ӗнтӗ вот юлташсем пыраҫ, вӗсем ҫӗнӗ хыпарсем те пӗлтеретчӗҫ мана. Вот, но юлташла калаҫса пыраҫ ӗнтӗ. Вот ӗнер мӗн пулнӑ, республикӑра мӗнле хыпарсем вот ҫавӑн пек. Вӑл пӗленче питӗ усӑллӑччӗ маншӑн. Кӑнтӑрла тата апат ҫинӗ хыҫҫӑн апат ҫиме столовӑйӗнче ҫур сехет иртетчӗ. Эп стадиона тухаттӑм энергине. Вот каллех ӗҫсем ҫинче малтан ҫуран чун киле килтен ӗҫе пынӑ чухне кӗтсе тӑракансем те пурччӗ. Пӗлеҫҫӗ, эп ҫуран ҫӳренине те вӗсем пек. Калаҫма ыйту пама. Пӗринчен лайӑх та пулнӑ вӗренни. Вот. Кайран стадионра Ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫамрӑксем те пур унта, ыттисем те вӗсем пек. Вот. Ҫапах та сирӗнпе пӗрле нихҫан та хуралҫӑ ҫӳремен. Вара ун пек япала пулман. Калӑр-ха тархасшӑн, хурал тенӗрен вӑл сире пысӑк ҫынсене халӑхран хураллама е хӑвӑра патшалӑх хальхи хуралласа сыхласа тӑмашкӑн кирлӗ пулнӑ-ши вӑл? Сыхлама кӑна мар, вот хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ вот ҫак ҫанталӑк улшӑннӑ хыҫҫӑн, лару-тӑру улшӑннӑ хыҫҫӑн пирӗн вӑхӑтра района республикӑра ҫӳренӗ чухне пулман Илья Павловичӑн та пулман, ман та ҫук. Машина, пӗртен-пӗр машина пырать, и все. Ун пирки эп калани илтнӗччӗ. Астумастӑп хӑш пуҫлӑх пирки, анчах та республика шайӗнчи пысӑк пуҫлӑх хӑйӗн шоферне вӑл яланах районсен ялсене тухса кайсан юнашар лартса апат ҫитернине те нихҫан та уйӑрман. Вӗсем пӗр ҫын пекех, вӗсем пӗрле пӗр машинӑра ҫӳренӗ. Разве ахаль ҫынсем пекех. Мӗнле уйрӑм ҫын вара? Унпа кайнӑ эсӗ. Иккӗн кӑна ӗнтӗ тертсипе. Вот района ҫитсен те райком секретарьне лартан, или райисполком председателӗ унта, или колхоз председателӗ пӗрле. Вот машине обкоман шоферӗсем ҫавӑн пек. Парти патшалӑх ӗҫне пуҫланинчен эсир малтан комсомолра ӗҫленӗ. Паллах, ҫак вӑхӑта нумайӑшӗ аслӑ ҫулхи аслӑ ӑрури ҫынсем, паллах, лайӑхпа аса илеҫҫӗ, ырӑпа аса илеҫҫӗ. Ну, пӗрремӗшӗнчен те чӑн чухне вӗсем пурте ҫамрӑк пулнӑ. Лайӑх пулнӑ, хитре пулнӑ, ырӑпа аса илмесӗр мӗнле тата аса илес. Паян кун та пирӗн ҫамрӑксем валли тӗрлӗрен, кӑна палӑртсах, пуссах калас килет, тӗрлӗрен пирӗн пӗрлешӳсем пур, ҫамрӑксене пӗрлештерме тӑрӑшакан пӗрлешӳсем. Анчах та ун пек пӗр шухӑшлӑ, пӗр тӗлле пуҫтаракан комсомол текенни паллах ҫук. Тен, паянхи куҫпа пӑхсан, ун чухнехи вӑл тӗрӗсех те пулман пуль, ҫамрӑксене тӗрлӗ шухӑшлӑ шухӑшлама, ӗҫ тума ирӗк памалла пулнӑ пуль. Ҫакнашкал пурне те пӗр комсомола пӗрле пуҫтарни, пӗр ҫӗре чиксе хуни тӗрӗсех те пулман пуль, паянхи куҫпа пӑхсан, мӗн каланӑ пултӑр? Комсомола вот ҫавна пӗтӗмпе шута илсен те вӑрҫма та кирлӗ мар, комсомола кӗрес теменнине вӑйпа кӗртмен комсомола. Но шкулта Унта килме вӗт-ха тивӗҫлӗ пулмалла пулнӑ. Тивӗҫлӗ илмен унта. Тӗрӗсленӗ, ыйтусем панӑ, экзамен евӗрлӗ япала пулнӑ. А ман вот комсомола туртӑм пулнӑ ҫавӑн пек. Вот 14-ра илетчӗҫ, а эп 13-ре А мӗнле илнӗ вара? Илнӗ те. Унта никам та асӑрхаттарман. Сан ҫул ҫитмен тесе те каламан. Халь ӗнтӗ тӑрӑшаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ, мӗншӗн тесен комсомол организаци мӗнле усӑллӑ организаци пулнине. Анчах та комсомол ун евӗрлӗ тӑвасшӑн мар, шикленеҫ. Ну, ан пултӑр теҫ ӗнтӗ иртнӗ ҫулхисем совет влаҫӗ вӑхӑтӗнчи пек. Анчах та вот ҫав вӑл питӗ пысӑк ҫитменлӗх. Нумай организацисем, ячӗсем тӗрлӗрен хальхи вӑхӑтра. Анчах та комсомол хӑйӗн структури пулнӑ. Ертсе пыраканни хӑйсем вӗсем тӑрӑшнӑ. Хӑйсен вӗсен ну, уйрӑмлӑхӗ пулнӑ. Мӗнле ҫулпа пулмалла. Но вожаки пулнӑ ӗнтӗ, парти пулнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче ҫӗнйӗркелӳ текен тапхӑр пуҫланса кайрӗ. Ӑна ӗнтӗ перестройка тетчӗҫ вырӑсла. Паллах, совет халӑхӗ те, ертӳҫӗсем те, пуҫлӑхсем те унран питӗ нумаййине кӗтнӗ пуль ахӑртнех. Ҫак кӗтни вӑл пурнӑҫа килчӗ-и сирӗншӗн? Вот Горбачева суйлани, перестройка пуҫласа яни эп ӑна тӗрӗс тесе шутланӑ малтан. Малтан мар, халь те ҫавӑн пекех. Ҫав ӗҫсене туса ирттермелле пулнӑ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ҫӗршывне хамӑрах пӗтерсе хутӑмӑр. Вот куратӑр-и, хӑйне, Хрущев хӑйне евӗрлӗ ҫын пулнӑ. Паянхи лидерпа танлаштарма май та ҫук-ха. Кӗскен каласан. Кайран Брежнев 18 ҫул ларчӗ. Ӗҫе ик сехетлӗхе пынӑ. Ик сехетлӗхе ЦКна. Ыттине те каннӑ, сипленнӗ, охотӑна ҫӳренӗ. Тытнӑ аш-какай вӗсене те Алексей Пановӑн киносенче кӑтартать, чӑнах тӗрӗсех пулнӑ вӑл япала. Вот ҫав партийӗн центральный комитетӗнче бюрора, политбюрора йӗркеллӗ пулнӑ пулсан, вӑхӑтра улӑштарса пынӑ пулсан, пирӗн ҫӗршыв паян та ҫын пекех йӗркелех пулнӑ пулӗччӗ. Тата ҫав йӗркепе, ҫав системӑпа, ҫав тытӑмпа ӗҫлетчӗ. Пулнӑ пулӑттӑмӑр. СССР пулнӑ пулӗ, пулнӑ пулӗччӗ. Пытартӑмӑр, ӑсатрӑмӑр 18 ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн. Утайман, ҫӳреме пултарайман ҫынна суда лартрӑмӑр каллех. Андропов Юрий Владимирович. Ӑсатрӑмӑр. Вӑл вӑт тав сӑмахне трибуна ҫине тухса калаймарӗ. Тепӗр ҫултан тата тепӗр ҫын Тепӗр пулчӗ. Вӑл ӗнтӗ вӑн суйлав вӑхӑтӗнче такӑнса ӳкрӗ. Тав тӑваймарӗ Гришина. Мӗн пама, мандат пама пынӑ хыҫ чухне. Ну, ҫавӑн пек вот вӑл ытти ют ҫӗршывсенче кулсах пулчӗҫ тесе шутлап эпӗ. Вот Ҫавӑн пек пулмалла пулнӑ Раҫҫей пирӗн парти ретӗнче, совет влаҫӗнче. Вот. Ахаль халӑх вара ҫакна мӗнле йышӑннӑ, мӗнле... Мӗнле йышӑнчӗҫ? Ну, конечно, ҫынсем ӗнтӗ шутланӑ, йӗрки ҫук тесе. Ҫӗнӗлӗх кирлӗ пулнӑ пирӗн. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вот Горбачев килнӗ хыҫҫӑн, вот шухӑшне каласа пӗтерме пӗрремӗш пайне кӑна каларӑм. Ҫавӑнпа халӑх ӑна шанса кӗтсе илчӗ. Коммунистсем те, ҫыннисем те халӑх пӗтӗмӗшпе. Кайран халӑха туха пуҫларӗ. Вот, ҫынсемпе хутшӑнма пуҫларӗ ирӗклӗн. Областьсенче, регионсенче тата ют ҫӗршывсене пуҫларӗ. Пуҫламӑшӗ питӗ лайӑх пулчӗ. Тата перестройка тупрӗҫ ӗнтӗ. Перестройка чӑнах та перестройка кирлӗ пулнӑ пире. Лару-тӑрӑва улӑштармаллаччӗ. Вот ҫав перестройка тени ӗнтӗ вӑл питӗ кая юлса ҫуралчӗ пирӗн ҫӗршывра. Сирӗн шутпа, Совет ҫӗршывӗ сапаланса кайнинче кам е мӗн ытларах айӑплӑ-ши? Пирӗн ертсе пыраканни парти пулнӑ. Паян республикӑра, ҫӗршыври ертӳлӗх мӗнлерех ӗҫлесе пынине, мӗнлерех меслетсемпе ӗҫлесе пынине эсир мӗнлерех хакланӑ пулӑттӑрччӗ? Ну, халь ӗнтӗ шухӑш тӑрӑх пӗлтӗр пирӗн Российӑра тен урӑх ҫын пулнӑ пулсан вот сапаланса кайнӑ ҫӗршыва тӑратма паянхи президентсӗр но вырӑнлӑ тӳсме пулать тесе каласшӑн ӗнтӗ эпӗ. Урӑх ун пеккисем тата пулма пултараҫҫӗ. Пурте пуль вӗсем. Анчах та вот унта... Пиҫсе ҫитнисем хатӗррисем. Да. Хальлӗхе ҫук. Паянхи лару-тӑрура ҫакӑн пек ҫын кирлӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Вӑл вот хамӑр хушӑра каласан разведчик та вӑл. Вот хӗҫпӑшал енӗпе илсен те вот тивӗҫлипе ӗнтӗ хӑвӑртлатса пыраҫҫӗ вӗсем. Вӑл ӗнерхи событи кӑна виҫӗм событи. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне ҫийӗнчех татса пама пултарни тата ытти те. Конечно. Но хамӑр республикӑра илсен ӗнтӗ ҫавна каласшӑн. Вот ялсем юхӑнса карӗҫ ӗнтӗ. Йӗркелисем пур. Вот паян та радиопа каларӗҫ. Вот фермерсем пур. Питӗ ну, ӑнӑҫлӑ ӗҫлекенсем те пур, питӗ лайӑхрах маррисем те пур ахӑртнех. А пӗтӗмӗшпе илсен ӗнтӗ вот ялсем юхӑна пуҫларӗҫ. Ваттисемсӗр никам та ҫук ӗнтӗ, пӗтӗм ҫамрӑк хулана кайма е Мускава, ытти районсене ҫӳре пуҫларӗ. Вот ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ пӑхап та вот хамӑр яла ҫитеп, хамӑр вырӑнти ҫулсенче ҫӗнӗ ҫуртсем тӑвакансем те сахал мар тӗрӗссипе. Но анчах та ӗҫӗ, ӗҫӗ, колхозӗсем ҫӗре ҫума кайнӑ, вӑрман шӑтса тухнӑ. Вот пирӗн хамӑн тӑван колхозра ӗнтӗ, колхоз ячӗпех ӗнтӗ тӑраҫ, Имени Ильича теҫ Ҫынни те йӗркеллӗ, ертсе пыраканӗ. Вот халӑх ӗҫлет тӗрӗссипе. Ну анчах та ҫамрӑккисем питӗ сахал ялта. Республика хуҫи тавра пысӑк вот татӑшах улшӑнса тӑни те вырӑнлах мар пуль. Анчах та шутлап эпӗ вообще пирӗн ертсе пыраканни пултаруллӑ ҫын. Но пулӑшаканнисем ҫирӗпписем кирлӗ. Вот. Вӗсем пурте ответлӑччӗ. Тем более пысӑк школ пулнӑ. Бригадирта ӗҫленӗ, колхоз председателӗнче пулнӑ, управленине ертсе пынӑ, района ертсе пынӑ деп заместитель министрӗ пулнӑ, министр пулнӑ. Вот. Мӗнле шкул? Ҫав тери чаплӑ шкул. Михаил Васильевич вӑл Путина лерех ӗнтӗ пӗрмай тухса ҫӳрет, тӑрӑшать, курӑнать. Но йывӑрлӑхсем пур паллах. Сӑмах май, эсир те хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн ӗҫтешех пулнӑ тесе калас килет. Эсир вӗт-ха хаҫатсемпе ҫыхӑну тытнӑ. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, райхаҫатра эсир сирӗн статьясем час-час тухса пынӑ. Эп ҫавӑнтан пуҫланса кайрӗ. Ҫав пулӑшрӗ пуль мана тесе. Кайран республикӑра тухакан, калӑпӑр, Хыпар хальхилле калас ун чухне ӗнтӗ Чӑваш коммуни хаҫат пулнӑ. Красная Чувашия хаҫат хальхилле каласан Советский Чувашия. Вӑл хаҫатсемпе эсир ҫыхӑнусем тытса тӑнине пӗлетпӗр. Комсомолкӑна та ҫырнӑ эсир, унта та сирӗн час-час тухса пынӑ материалсем. Эппин, ҫак ҫырас туртӑм вӑл сирӗн ачаранах, ҫамрӑкланах пулнӑ пулать? Вот ун чухне эп те тӑваттӑмӗш класра вӗреннӗ, те пиллӗкмӗшӗнче вӗреннӗ, пӗрремӗш заметка райхаҫатра пичетленсе тухнӑ. Пирӗн ялта пӗве пӗвеленӗччӗ, юсанӑ. Вот ҫавӑн ҫинчен пӗр виҫ-тӑват йӗрке пичетленсе тухрӗ. Халь ярса патӑм та редакцине. Ҫавна мана калать, Санька, эс ҫырнӑ заметка пур теҫҫӗ. Вӑйлӑ тӗлӗнмелле. Сӑмах май, ун чухне эсир гонорар пани вара? Е уншӑн ҫырман эсир заметкӑсене? Кайран ӗнтӗ татӑшах ҫыра пуҫларӑм эпӗ йӗркеллӗ. Райхаҫата пӗрмай ҫыраттӑм. Кайран коммунизм, чӑваш коммунине куҫрӑм. Красный Чувашин ӗнтӗ. Ӳссе пынӑ малалла та малалла. Вот гонорар ярса пам, пӗлмен те ун пек япала, гонорар пуррине. Но тогда чӑваш литературине ӗнтӗ вот Ялав журнал ӗнтӗ ун чухне. Ҫавна юратса вуланӑ яланах. Гонорарпа мӗн туяннӑ вара эсир интереслӗ? Мӗскер. Радиоприемник, вернее, детерный радиоприемник туяннӑ. Еллер туяннӑ. Александр Петрович, сире час-часах театрта премьерӑсенче курма пулать халӗ те ҫӳретӗр эсир. Вӑл халь вӑхӑт пушаннӑҫемӗн сирӗн киленӗҫ ҫакнашкал пулса кайнӑ е хӑй малтан та эсир пысӑк яваплӑ ӗҫсенче ӗҫленӗ чухне ҫак культурӑпа, театрпа, искусствӑпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене ҫав пекех тӑтӑш хутшӑнса пынӑ? Пӗрремӗш ҫулхине чӑваш театрне Мускава илсе кайрӑмӑр. Леш художественный музейӗн ҫӗнӗ театрӗнче Максима Горького. Вара пӗр эрне пурӑнтӑм артистсемпе. Вот. Унта пилӗк-ултӑ ҫӗнӗ спектакль лартнӑ пулнӑ эпир. Вот. Ҫавӑнтан пуҫланчӗ театрсемпе хутшӑнасси. Режиссерӑн обязанностьсене, директорӑн обязанностьсене, паллӑ артистсемпе, ҫамрӑккисемпе, драматургсемпе, вот Николай Терентьевсемпе туслӑ пулнӑ. Валерий Николаевич Панди, вот унтанпа эпир хутшӑнатпӑр. Вот арӑмне те лайӑх пӗлеп, директор хӑйне те сем пек, вот ҫуран кунсемпе сем пек ӗнтӗ лайӑх мероприятисем ирттерсен вара унта хӑй вӑл театрта юлать. Тепӗр кунне ун иртет вара хам шухӑша ӗнтӗ халь те шӑнкӑравласа пӗлтеретӗп ӑна. Пӗр время халь те вот япӑх пулсан ӗнтӗ вот утма вӑй ҫитмесен ӗнтӗ калап вара. Вӗсем ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ шӑнкӑравлаҫҫӗ. Александр Петрович килме пултаратӑр ҫук-и теҫҫӗ. Вот вӗсен премьера спектакльне яланах ҫӳренӗ. Иккӗн ҫӳреттӗмӗр Тамарӑпа. Эсир хаклани вӗсеншӗн пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Ҫапах та театрсен репертуарне мӗнле спектакль кӗртессине ун чухне республика пуҫлӑхӗсем, парти ҫыннисем хутшӑннӑ е вӑл ирӗклӗ пулса пынӑ, ниепле те унашкал пулман питӗ? Маларах пулнӑ. Эпӗ ӑна астӑватӑп, комсомолта ӗҫленӗ чухне пӗрремӗш малтанхи ҫулсенче репертуара парти обкомӗн бюровӗнче ҫирӗплететчӗҫ. Вӑл вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫуртсене мӗнле спектакль лартмалла. Вот. Ӑна ӗнтӗ пӗлсе тӑнӑ. Вот литература каҫӗсем районта ирттереттӗмӗр, конечно, то же самое. Хутшӑннӑ вӗсем. Кунта киле пуҫларӗ. Кун пек театр ӗнтӗ ҫывӑх юнашар республикӑсенче ҫукпа пӗрех пуль ӗнтӗ пирӗн халӑх. Чӑнах та театрта питӗ юратать. Но ытти ыйтусемпе ҫавӑн пекех вот хаҫат-журналсемпе. Вот хаҫатне ирхине ӗҫе пыриччен ӗнтӗ кашни секретарьне илсе килсе панӑ. Вот, вуласа тух. Ирхине вара кашни ӗҫе ҫитет, вуласа тухать, вара улшӑну ҫавӑн пек вернее панӑ ӗнтӗ. Камӑн мӗнле замечани пур, мӗнле статьяпа мӗн тумалла. Кама поручение, вернее, хушмалла тӳрлетме, если критический критикӑллӑ статья пулсан. Ҫапах та хаҫатне пичетличчен унта мӗнле статьясем пулнине парти шайӗнче пӑхса тухма, тӗрӗслеме. Ун пек япала ҫук. Пулман ун пек. Ун пек япала ман вӑхӑтра пулман. Ун пек вӑл Александр Петрович, эсир хӑвӑрӑн мӑшӑрпа Тамара Степановнӑпа сире час-час куратӑп хам та театрсене ҫӳренине пӗлетпӗр эсир комсомол вӑхӑтӗнчех унпа паллашнӑ. Иксӗр те патшалӑх ӗҫӗнче нумай вӑхӑт ӗҫленӗ. Эсир комсомолта, партире, вӑл профсоюз ӗҫӗнче нумай тӑрӑшнине пӗлетпӗр. Халь паян кун вӑл шел пулин те сирӗнпе юнашар ҫук, ҫапах та ӑна аса илес пулсан, ӗҫленӗ вӑхӑтсене аса илес пулсан, эсир пӗр-пӗрне должноҫсемпе вӗт-ха пӑхӑнса ӗҫленӗ самант та пулнӑ. Ун чухне йывӑр пулман эсир? Ӗҫленӗ, пӗренӳпе ӗҫленӗ. Но анчах та вӑл енчен. Но ҫемье пирки ҫемье калас пулать пуль чи малтан. Вӑл маншӑн питӗ пысӑк пуянлӑх. Эп Пайдукова урамӗнче, вӑл Пушкин урамӗнче как раз перекрестка. Ну, ӗҫрен ӗнтӗ хӑш чухне пӗрле таврӑннӑ. Театрсем хыҫҫӑн. Ну, ҫын пӗр-пӗрне пӗлсе пырать ҫавӑн пек. Вара вот эпӗ ӗнтӗ 60-мӗш ҫулта вӗҫӗнче килнӗ те вӗренме вӗренеҫсене обкомра. 68-мӗш ҫулта декабрӗнче вара туй турӑмӑр. Туй ӗнтӗ ячӗ кӑна тӗрӗссипе, но пулӑшнӑ пӗтӗм аппарат хутшӑннӑ ӗнтӗ. Пӗр ҫул хушши пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Вӑл секретарь пулса ӗҫленӗ, эп пай заведующин заместителӗ пулнӑ. Вот. Вара мана 59-мӗш ҫулта. Комсомол обкомӗн секретарьне суйларӗҫ. Ӑна парти обкомне куҫарчӗҫ. Культура профсоюз культура енӗпе ӗҫлекен профсоюз председатель пулман республикӑра. Эппин, Тамара Степановна вӑл сирӗн юратнӑ мӑшӑр кӑна пулман, пӗрлехи ӗҫри юлташ та пулнӑ, пурнӑҫ тӑршшӗпех. Юрату ӗҫре ҫуралнӑ. Сирӗн хӑвӑрӑн малтанхи ҫемьере кил-йышра, хӑвӑрӑн аҫӑрпа аннӗр килӗнче кашнин нумайӑшӗн ячӗ питӗ хӑйне евӗрлӗ тӗлӗнмелле пулнӑ. Вӑл мана чӑннипе каласан пӗрремӗш хут илтсен ӑнланса та илеймерӗм, мӗнле ят иккенне вӑл чӑвашла-ши вӑл, вырӑсла-ши е урӑхла ят-ши. Калӑпӑр, сирӗн аннӗр Синтиклетти ятлӑ пулнӑ. Пӗр аппӑр вара Иустини ятлӑ, тепри Вена ятлӑ. Мӗнле ятсем вӗсем? А вӗсем ӗнтӗ вот Вера пирки, Вена пирки ҫын пек атте тӗнчен пӗрремӗш вӑрҫинче 4 ҫул ҫухалса пурӑннӑ. Австро-Венгринче ӗнтӗ. Венӑна ӗнтӗ ҫавӑнта Венӑра Австро-Венгринче пулнине шута илсе ӑна вечер кӑна мар ыттисем те калаҫ. Ҫавӑн пек, наверное, отец говорит, наверное, понравилась Вена, вот город, столица. Наверное, говорит, поэтому, наверное, остановился. Ҫав ята панӑ тесе. А Синтиклете, вот пӑхап эп ҫав имена ятлӑ кӗнекесенче. Ниепле те тупаймасть. Вот аттепе аннерен ӗнтӗ вот асаттене курман ӗнтӗ эпӗ анне енчен. Мамӑкне те курман. Вот. Унта пур Софрон пурччӗ, вот пичче асли ӗнтӗ. Аттепе аннен те аттене 23 ҫул пулнӑ, аннене 19 ҫул кӑна пулнӑ пӗрлешнӗ чухне. А вот Устинья калама пултараймасть, вот тӗрӗссипе каласан ытлашши интересли. Ну, эпир вӑрттӑнлӑх пултӑр пирӗн куракансемшӗн. Александр Петрович, пирӗн кӑларӑм вӗҫӗнче эпир яланхиллех хӑнана кӗске ыйтусем паратпӑр тата кӗске хуравсем пама ыйтатпӑр. Тархасшӑн ирӗк парсамӑр. Халь тӑван яла час-час кайса ҫӳреме май килет-и? Яланах тӑрӑшап, кашни ҫулах пулап, пӗр-икӗ хут. Масар ҫинче пулап, аттепе масар ҫинче. Кашни ҫул ҫӳреп. Паян эсир хӑвӑра коммунист теме пултаратӑр-и? Ну, коммунист пулнӑ ӗнтӗ. Коммунист вот тӗрӗс коммунист. Не фальшивый, не ради названия, истинным. Социализм е коммунизм тытӑмӗ, эпир ун пирки калаҫаттӑмӑрччӗ, ӗмӗтленеттӗмӗрччӗ тахҫан-тахҫан совет саманинче. Сирӗн шухӑшпа, паянхи куҫпа пӑхсан, вӑл чӑнах та пулма пултарать-ши ҫӗр ҫинче? Ун пек ӑна ячӗсене васкарах тупнӑ пуль, анчах та тӗллевӗ халӑх шухӑшне улӑштарма тӑрӑшса ӗҫлеме чӗнекен ятсем, сӑмахсем пулнӑ. Эсир республика йӗркелӗхӗнче ӗҫленӗ самантсем пирки паян эпир нумай калаҫрӑмӑр. Ҫапах та сирӗн шутпа чи пысӑкки, халӑхшӑн чи пӗлтерӗшли мӗн пулнӑ-ши ҫак тапхӑрта? Паллах, пурнӑҫ шайне ӳстересси пулнӑ. Эсир ачаран ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленнӗ. Кулянмастӑр-и ун пек пулса тухманшӑн? Кулянмастӑп, паллах. Комсомол шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн мана кӗҫӗн лейтенант званине панӑ, а ӗҫрен, парти ӗҫӗнчен партие хупнӑ вӑхӑтра полковник звани пулнӑ. Ҫамрӑк чухне эсир купӑс калама маҫтӑр пулнӑ теҫҫӗ. Вӑл пулнӑ чӑн. Халь купӑс тытатӑр алла. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мана колхозра ӗҫсем пӗтернӗ хыҫҫӑн колхоз уявӗсем ирттеретчӗҫ. Мана вара унта укҫа ҫырса, ӗҫ кун ҫырсах купӑс чӗнетчӗҫ калама. Ҫапах та халь купӑс тытатӑр алла. Купӑс тытсан хӑш-пӗр кӗвӗсене кӑларма пултарап ӗнтӗ, а так вот ҫав ӗҫлеме тытӑннӑ хыҫҫӑн ҫав эпӗ ӑна комсомол хыҫҫӑн уйрӑммӑнах пӑрахса янӑ. Эсир нумай пурӑнса курнӑ ҫын, ҫавӑнпа та ыйтасшӑн. Хӑш вӑхӑтра, хӑш саманара вӑхӑт хӑвӑрт ытларах иртнӗ пек туйӑнать? Чи хӑвӑрт иртекен вӑхӑт? Ӗҫленӗ вӑхӑтра паллах, ӗҫленӗ вӑхӑтра. Ӗҫе каян та вӗт ирхине ирех хӗвелпе пӗрле тухаттӑм та ачисем ҫывӑрса юлаҫ. Таврӑнап та ачисем ҫывӑраҫ. Вот ҫын пек. 85 ҫула ҫитсе те ҫакнашкал ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, ыраш сывлӑхлӑ, ӑс-тӑнлӑ пулма мӗнле пулмалла? Мӗн пулӑшать? Ӗҫ ӗнтӗ ҫынна ӗҫ пулӑшать, ӗҫ пулӑшать. Паян пирӗн куракансене, чӑваш халӑхне мӗн суннӑ тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ? Ну, чи малтан ӗнтӗ ҫирӗп сывлӑхлӑ, телейлӗ пулма. Александр Петрович, эпӗ те сире тав туса паянхи тӗлпулушӑн, паянхи калаҫушӑн ҫирӗп сывлӑх, телей сунатӑп. Ӑнӑҫу сире. Тавтапуҫ. Эпир паян Александр Петрович Петровпа тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Тепре тӗл пуличчен сывлӑхлӑ пурӑнӑр.